Gerson Benjamín Vázquez, Manuel Antonio Rivera Navarro, José Luis de Paz Alvarado, Víctor Manuel de Paz Alvarado, Osvaldo de Paz Alvarado, José Mauricio Gil Mejía, Nora de Belrisa Guevara de Martínez, Jenny Ariel Martínez, Eris Janet Guzmán, Nelson Augusto Villatoro, José Adolfo Bonilla, Yesney Elizabeth Aguilar, José Orlando Ramos, Cecilia Margarita Gómez, Alexander Andrade, Feliciano Mata Hernández, Pedro Solano Castillo, Juan José Sánchez, Alejandro Solano, Miguel Ángel Rivas, Eduardo Rebollo Orellana, Carlos García, Óscar César Vesga Amaya, Silvia Mercedes Wheeler, Héctor Mejía, Marta Cotes, Yolanda Janet Rivera, Óscar Rolando Roque, Luis Castillo Ruiz, Manuel Chinchillá, Arturo Armando Campos Figueros, Santos Elías Portillo, Abelardo Esteguí Beltrán, Efraín Reyes, Gladys Peña, Eduardo Peña, Pablo Guzmán, Félix Murcia, Johan Stanley Palacios, David Mejía Naya, Mercedes Aguilar Juárez, Ángel Alberto Hernández Ayala, Héctor Francisco Alvarado Hernández, José Erasmo Celedón, Juan Antonio Posada Perrufino, Juan Antonio Posada García, Salvador de Jesús Contreras, Alvarado Enrique Pérez, Antonio Roldán Castillo, Johan Alexander Latín, Reina del Carmen Oliver Cruz, Carlos Mauricio Rivera Ayala, Héctor Aníbal Argüesta, Alfonso Coto, José Ismael Cuellar Escobar, Gustavo Leonel Díaz Hernández, Francisco Javier Navarrete, José Roberto Trujillo Mejía, Nelson Antonio Velázquez Aldaña, Nelson Alberto López, Víctor Antonio López, Andrés Loyola, Freddy Rafael Reyes, Alcides Durán, Sergio López, Luis Carlos Ramírez, Carlos Alexander Méndez Portal, Carlos Alberto Vargas, Mirna Elizabeth Ruballo, Rufino Rojas, Osman Vladimir Vanegas Ordóñez, Berta Alicia Santana, José Antonio Chávez Castillo, José Antonio Guillermo Reyes, Juan Jesús Navas Vesgas, Nixon García, Guillermo Ríos Reyes Díaz, Jimmy Alexander, Nais Berrío, Mario Alfredo Medina Morales, Jimmy Alexander Reyes, Juan Antonio Rodríguez García, Samuel de Jesús López Mejía, Wilfredo de Jesús Martínez Ramírez, Noel Antonio Pérez González, William Ellison Quintanilla, José Heriberto Alvarenga, Sandra Marina Castro Paredes, José Isaías Guerro Portillo, Isaír Jaime Peña García, Oliver Ponce Albarguán, Agustín Armando Velasco, Manuel Antonio Flores, Cristian Lisandro Criollo Gardón, René Alberto Sánchez Sura, Mercedes Antonio Calvo Leiva, Calendario Víctor Manuel González, Blanca Alba Umaña, Agustín Najarana, Bruna Najarana, Carlos Amílcar Avalar Deras, Saúl Elías Ramos Carpio, Israel Antonio Aguilera Escobar, Héctor Aparicio Gatalán, José Adolfo Marcía Sandoval, Manuel de Jesús Mercedes Delgado, Félix Arnoldo Ramírez, Mateo Nieto, Herbert Antonio Díaz Ortiz, Marta Martínez, María Aparicio, María Esther Guevara, Rubén Antonio Hernández, David Gutiérrez, Julia Villalobos, José Saldalanca, Joel Santos, Juana Pérez Vega, José Artero, Santiago González, Juan Carlos Carrillos, Juan Marcelino Leiva, Edgardo Ramírez Ramos, René García Cuellar, Cecilio de Jesús Herrera Vázquez, Juan Antonio Vigilio Romero, José Adolfo Funes Arabia, Víctor Alexander Domínguez Meléndez, Seúl Giovanna Hernández, Carlos Alberto Cruz, Jorge Alberto Robles, Juan Alberto Granados Vázquez,
Pedro Antonio Mejía Mendoza, Pedro Antonio Amaya Mendoza, Víctor Manuel Ramos, Víctor Manuel Martínez Ramírez, Juan José Osguerra, José Luis Artego, Roberto Carlos Acuña, David Ezequiel Tovar Sánchez, El Chiquililli, Nixon Francisco Funes, Sandra Patricia Quintinilla, Julio Alberto Rivera, José Valmirio Ramírez, Santos Ernesto Cisnero, Eric Saúl Morán, Cecilia García Funes, Eric Vladimir Blanco Carias, Miguel Ángel Saldañá, Francisco Carrillos, Jesús de Carrillo, Karen Yanira Madrano, Karen Yarina Madrano, Claudia Hija Verona Escobar, Jefferson Antonio García, Jennifer Barrera Méndez, José Santos, José Porfino Salazar, El Chiqui, Nelson Amílcar García, Carlos Antonio Amaya, Mauricio Antonio Hernández, José Nelson Pineda, Julio César Durán Escanilla, María Magdalena, César Alfredo Morales Murcia, Israel Muñoz Espinel, José David Sánchez Martínez, María Alicia Escobar, Rolando Alcides Artiga, Félix Alberto Cerón Castañeda, Luis Alberto Ñáñez Rivera, Carlos David Rivera, Dani Anthony Acevedo López, David Osvaldo Flores Golde, Alba Luz María Villa, Marcos Márquez Beltrán, Óscar Arturo Alarcón Oliva, Óscar Alvarado, Herbert Francisco Martínez Linares, Antonio Vera Hernández, Juan Verona Milquiades, www.listadepersonas.org, listadepersonas@yahoo.com.